santu sira naran. Amen. Na'i Jesus Kristu nia grasa, no Maromak nia domin, hamutuk ho Espíritu Santu hori ho imi. Iha loraik ida-ne'e ita agradese tebes ba Maromak, ba liman tomak, liu ba grasa loron ida-ne'e nian ne'ebé tama ita, atu bele mai halibur hamutuk ho peregrinasaun, festa ho Eukaristia. Ita husu atu ita agradese liu ba Maromak, ba ninia di'ak, ba nia akompaña iha ita-nia moris, liuliu sakramentu rekonsiliasaun ne'ebé maka ita halo ona ho Maromak, ho irmaun sira. Ita husu kontinua atu Maromak bele tulun ita, kuidadu ita-nia fuan, ita-nia laran, hanesan ema Nasrani, atu kontinua ho rai-an, rekoñese ita-nia an, hodi husu ninia tulun, ninia akompaña iha ita-nia viajen sira, bainhira ita sei la'o iha ida-ne'e. Maromak biin tomak Na'i, sei liu ita ba ita sala, lori ita ba moris rohan-laek. Na'i ita bele lekar iha mundu tomak husi haklaken Evanjellu, maksoin ne'ebé Kristu manán husi nia sakrifísiu. Haraik ba ema hotu, grasa wa'in nu'udar ita-nia oan, tuir nia lia hotu nanis. Ami harohan ne'e ba Na'i Jesus Kristu ita-nia Oan, Maromak ho ita, hamutuk iha Espíritu Santu. Amen. Lia husi livru Apóstolu sira-nia Hahalok. Wainhira Paulo sei iha Korintu, iha kalan ida Na'i fó mehi ba nia hodi dehan: Ó keta ta'uk, ko'alia nafatin, keta taka ó ibun, basá ha'u horik ho ó, no la iha ema ida atu tau liman iha ó, hodi halo aat hasoru ó, tan ha'u iha povu biit-wa'in ida iha sidade ne'e. Na'i horik ho imi. Na'i Jesus Kristu nia Evanjellu tuir São João. Iha tempu ne'ebá, Jesus hateten ba eskolante sira: Tebes, tebes duni, ha'u dehan ba imi, imi sei tanis ho neon sala tebetebes, maibé mundu sei haksolok. Imi sei terus ho neon sala, maibé imi-nia terus sei nakfila ba ksolok. Wainhira feto ida sai nu'udar inan, nia sente neon sala tebetebes, basá nia oras to'o daudaun ona. Maibé wainhira labarik moris tiha, nia la hanoin ona nia terus. Haksolok haree ema ida moris ba mundu. Imi mós oras ne'e neon sala, maibé ha'u sei haree fali imi. Imi-nia laran sei haksolok, ho ema ida sei la hasai imi-nia ksolok. Iha loron ne'e, imi sei la husu tan buat ida mai ha'u. Lia Maksoin.